Pagi den mah, ko ni mangkal. Dak ado urang yang naiak Honda Legend ko. Panek den mukul tu. Dah, dah, dapek ya. Tumpangan, tumpangan. Mana dapek tumpangan? Ibu asal itu. Oh, dari pagi siko lah. Urang naik ojek. Gimana nih, teman? Dari tadi kita mencari tukang ojek, nggak ketemu-ketemu. Ya kan itulah, aku pening juga nih, ha. Kita coba aja berjalan terus, atau nanti nampak saja tukang ojek. Gimana? Nah, itu tukang ojek. Oh iya. Mas, mas. Tolong antarin ka tempat cukur rambut dong. Sampai bang. Kita dekat aja, Mas. Cepat kau bilang ni. Saya mau pergi cukur rambut. Oh, cukur rambut. Dari mana kau? Saya dari Indonesia, Dang. Ang dari mana? Dari Jakarta. Tuh, tuh, jangan banyak omong. Itu kan motor kamu tuh. Ya, ya. Jalan kita lagi. Saya ke tempat cukur rambut, cukur rambut. Oh, naik, naik. Cepatlah. Itu motor jelek kali. Tukar sama ini ya. Tahu kamu ni, nggak usah diomelin. Yang penting kita naik aja. Woi, naik. Naik dah. Ya. Ini memang benar ya, tempat pangkal cukur rambut? Kata orang iya benar tu tulisannya. Tempat cukur rambut. Tapi kok saya lihat, saya nggak ngerti tulisannya. Tulisan apaan tu? Turun kamu situ, cari di situ. Ah, ongkos, ongkos, ongkos. Berapa, Mas? Berapa, Mas? 5.000. 5.000. Ah, saya pulang kere, Mas. Cuma ini aja. Eh, iya. Gimana? Ah, ambil deh, ambil deh. Pergi dulu. Ayo. Iya, mau ojek aja deh. Deh, apa ya tadi? Eh, kalau urang kayo, sepatu lokal lu surang nah. Kiro pulang pansek, ngojek yo, wak. Ah, balik, eh. Cek ngojek dulu, dai. Ah, bilang, dai. Rambut cukur tempat. Oh, di siko kiro, kawan. Iko yang awak cari kan. Mas, numpang tanya, Mas. Apa? Tempat cukur rambut di mana ya, Mas? Cukur rambut pala rumah makan, Pak, dah. Baco ko, ah. Ha. Dari mana? Dari Jakarta, Mas. Oh, patutlah ndak bisa bahasa sini, ya. Lagi rame, dari tadi antri lagi, ya. Besok paling bisa lagi. Ya, terus aku tidurnya di mana? Ah, tenang. Kalau mau, ada penginapan VIP, ada. Yang ekonomi ada nggak? Ekonomi ada. Kalau ekonomi ini fasilitasnya ada sungai, cirit anyut, ikan kepras liar-liar. Ah, sungai depannya. Ada ekonomi, VIP ada. Ah, tanyalah kalau sana nanti. Ya, terima kasih ya, Mas, ya. Nggak bawa corona kan? Enggak. Saya pamit dulu ya. Misi. Urang malu tibo. Rambuik balah caruik. Hanyo Indonesia tu. Ya. Itu ada penginapan. Berapa harga kira-kira ni? Saya mau menginap, Da. Mau menginap, Da. Menginap di mana, Da? Di sini, Da. Di sini. Kalau yang di sini, hotelnya ini, Da, fasilitasnya yang bagus. Yang bagusnya yang kayak gimana nih, Da? Kalau di sini pelayanannya itu kan rancak. Rancaknya apa, Da? Bagus, Da, bahasa Jakartanya. Jadi, Uda mau nginap di mana? Cariin saya dua kamar dong, buat bray saya ini. Oh, dua kamar. Kamarnya ada dua ini, Da, udah apa ya? Dua tempat. Yang standar satu, yang menengah satu. Mana, Bray? Yang mana? Standar atau menengah? Standar aja lah. Standar aja. Yang standar di mana tempatnya, Bang? Kalau kayak Uda ni, ya rancak aja lah. Mangasa standar. Isi, Bray. Apa tinggal uangmu, Bray? Dikit lagi, Bray. Itu juga sedikit juga, Bray. Mana ni? Jadi enggak, Bang? Jadi Uda. Oh iya, Da, fasilitasnya apa-apa saja nih, Da? Kalau fasilitas, cukuik. Ado water park, water park serbaguna. Kalau mau tercirit, bebas. Tercirit ini apa ya, Da? Saya Yang air besar itu. Oh, itu ya. Bahasa, misalnya bahasa Uda itu tidak tahu saya. Oh, ini fasilitasnya, Da? Ah, yo, siko lah bantuaknyo, Da. Kalau nyo mandi, bisa siko. Langsung loncat aja gitu ya? Bisa, langsung loncat. Kalau tacirik, bisa siko. Atau yang tali baruak, wah. Oh, ya, Da? Bisa melilia. Oh, bisa serbaguna ya, Da? Iya, serbaguna. Nah, kalau gitu, Da, antarin langsung saja saya ke penginapan ekonomi itu. Ah. Bisa nggak? Jadi, dak ada. Ah. Langsung aja. Gan, ma kunci kamar, Gan? Kunci kamar di mana? Ini tinggal situ. Di mana? Di hotel awak nanti, eh. Di mana, Tan? Di hotel Bandu-Bandu tu. Oh, hotel Bandu-Bandu. Oh, oke. Ah, langsung aja lah. Langsung aja ya, Uda. Iya, iya. Yo, Bray. Ya. Misi saya, Da. Saya mau nginap dulu ya. Oke, oke. Ya. Rumah sakit. Di Jakarta tak ada piti tu. Abih lampu beko, itu lampu bara jam beko, bara lo makan ni, aduh. Yang ini. Oh, yang ini penginapan yang Ya, beginilah bentuk penginapannya, Bang. Langsung saja saya duduk ya. Tunggu. Yuk, Bray. Tunggu, tunggu. Ini kuncinya ini. Tunggu dulu, Pak. Oke, udah. Tunggu dulu, Bray. Dia mau ambil kunci dulu. Sini, kawan, sini. Jalan. Sama saja ya. Masuk, masuk, masuk. Ini atapnya mana nih? Mana, Da? Ya, itulah bentuk kalau kamar ekonomi itu, Da. Apa kiri, kiri, dekat, Da. Duduk aja, Bray. Jangan banyak omong lah. Bray, tidak tukang ojek yang tadi. Tadi balik ah. Oh, tadi balik. Bansek mana, Bang, Mak? Kenal lu, Mas. Mana rantau bansek eh. Oh, tukang ojek tadi ya? Tukang ojek tadi, Bray. Ya, mungkin tu lah lokak. Bukan niat leh, Bang. Oh, ini bukan niat leh. Bukan niat leh, tu. Lu ada piti tu. Duduk aja, Bray. Kita diladenin dia. Nggak usah. Main kalau kuping dia. Kunci, oh, kunci piti mana? Oh, kunci kamar tadi. Jadi dah, sudah. Lah, apa dia? Jadi dah. Ini kopi dia bilang. Ya. Oh. Yang penting. Ngerti tu, Bang. Pakak ni. Sepatu yang tu lokak. Lo pendek tu. Ya, ya. Mau mana, Bray? Hah? Saya nunggu sini aja. Di kopi cepat ya. Ya, masuk ke hotel ya. Cepat ya. Ya, ya, ya. Tunggu ni. Ini hotel atau apaan ini? Bocor semua. Aduh. Apa kata lo? Itu udah fasilitasnya, tau. Ini dalam, Mas. Oh, gitu ya, Mas. Ya. Aku kedinginan ni, luar dalam. Terlalu dingin aku, Mas. Mungkin suhunya terlalu tinggi. Berarti AC-nya alami aja ya? Ya. Daripada hotelnya mahal, ini mending kan. Bang, ambilin kopi. Kopi, Kak. Assalamualaikum, Bang. Ambilin kopi, sekerat. Rokok setang. Setang. Kopi sekerat. Berapa? Sekerat. Sakarek? Iya, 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 Bang. Emang orang mana, Rek? Orang Jakarta, Bang. Kok pulang dari Jakarta beli kopi, beli rokok sabatang? Tis kurang, Bang. Wih, mantap pula ini. Ini kopinya sekerat. Ah, roti ada juga, ada pula lah, Bang. Hebat juga kamu ya, Bray. Di mana cara belinya tadi? Ah, Bray? Ya, pakai uang lah. Uang. Masa utang? Ba, Bang. Baik, Bang Mat. Kenapa, Bang? Ok, Bang. Si Ok nampak di penginapan rindu dah, Bang, ni. Bukan nonton, bukan manga, Bang. Baru. Amak mancari. Oh, itu nampak Bang ni, Bang. Ah, ya lah, Bang. Ya, ya, ya. Yo. Ah, Bang Ok, Bang. Bang Ok. Nampak Bang Ok tu lalu, ya. Jagon. Bang. Ah. Amak mancari. Eh, paja kau tibo lo. Manga, Mak? Mananyo abang. Manga Mak mancari? Mananyo. Mapo munin kadai? Inilah dia. Ni ado yo karajo den ya. Sama yo karajo hal. Ko ado bisnis ketek ah. Manyabik den lah siap. Ah. Lah galak jan den malapeh den. Kan nampak dah sarang makureh, Bang. Alah heboh amak di rumah. Tantu den tu, Bang, pandai-pandai abang lah lai. Lai baliak, eh. Sudah. Ah. Sudah. Ah. Betul kan, ah. Ado lah cubo tadi, ya. Oke. Amak mancari lah. Yo, amak mancari pulang lah. Yo, lah dak batingga sabanta kan? Salah, den kalau amak mancari dah salah doh. Ah. Yo, pulang doh. Yo, kau baliak, amak tu karajo mah. Oh, jadi. Yo. Makasih kan, ah. Ayo, Bang. Yo. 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 Hati yo. Yo. Pengasuhan gitu. Aku buat jatuh, tebok rendo ya. Mana tadi aja weh. Aja awak ngasuh gitu. Ih, gilo kan. Aku belum dirantau. Asalnya dia pakai, yang pakai atuk lah, hotel bintang enam je lah. Indak lah bintang limo. Itu mau ojek tu kecek ni. 7.000 tu. Balik, ayo, lai. Ayo, lai. Santai, santai. Bro, saya pergi dulu ya, bro. Nggak ada kau di sana, bro. Dingin matahari. Aku hotel, bro. Ayo, lai. Jalan aja, bro. Ayolah, ayolah. Salam satu, bro. Bro. Jalan ya. Bro. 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 Kita pulang aja yuk. Ya, kalau balik gini, ke Jakarta. Balik aja kita, bro. Ya. Saya juga agak kangen nih. Udah kedinginan banget. Betul. Nah, kalau gitu kita langsung aja pergi ya. Ayo. Kita lapar, kayak lapar ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di bawah ini.